Yesa. Mntakwethu ngokulala emini ngomntakwethu. Emkhosi angikhathele. Lala njani emini? Ukho umntana okufunayo. Umntana. Izavuka. Umntana onjani yona? Umntana oyelo omhle man. Muhle mfitshane nje. Kahle. Kahle sisiqova kamnandi. Umntana kakhulu. Silala. Masimlanga. Uzakunika. Bakunqini. Yela kwethu. Iteke ayazithenwe wena. Wena. Kaloku mntakwethu ndiyatshiselwa mna. Mna elami igazi liyagijima. Khathele. Abanye bandibiza ngomagawuleki. Asike sihambe mfana. Angoke batshele yena ke. Lo bhuti lo ke uyayishaya fini. Bayamazi nabo bonke ababhuti bazimaXhoseni bayamazi bamazi kakhulu. Uright chef. Akasefit. Ya kaloku namazi uyayishaya. Ewe mntakwethu wena yam. Awu mqwathi mntakwethu. Awu umqwathi lo. Akasenhle. Wena sisi ukhona kanti. Ambani. Papa thetha. Ambani. Thetha wena.